Hello, Vina. Hey, Mizo guest house hakan oma. Amun hinwam ema. La shelautan chuanin. Hey, Guwahati Mizo tam taktan. Thena tunwam taka oma. Omna chu Tarun Nagar by lane 2. House number 29 niya. You birthday in law mangani chuanin in Mizo guest house ti in tai panga in law humei dona ni. Oh hey, motor nwam taka ka chuanga. Hey, Mizo guest house te chuanin motor nuam tak airport min drop theya miron shwai thei boka chuanin thavele deuh mai chu khuchung kan fandu pon hei a hire thei veka hospital kal tur le tong thiam lo mo khang zong zong tan te pokhanin kalpui tur te an shwai sak thei veka ni chuanin thale chu hei sumdong tur te ni lo kal ta khanga khanin enge kalpui turin nei lauta ni kha te kha hei min hu sak thei veka ni chuwang chuanin I Mizo guest house hi pan nge chinin ka sha motor hi Guwahati to Aizawl te po hire theya chuanin network bus in chuan du chuanin an book sak thei vek chewa group tan phei chuanin I discount na sa taka om theya chuanin flight ticket te sumo ticket te po an book sak thei vek ani parking an nuam ema parking a thabok ta chuanin I dudu private car ron kalte pon heta hianin I garage nuam takan neya I manchoi pon ada theya chuanin lo zin san le du ni pon heta hianan park a hei tuna po an park mek ani he building shimshima hian room somni panga vela oma chu chi shang shang a oma atlom ber sangkhat single room a oma chuanin I non AC room kha sangkhat zanga le sangni man la om boka chuanin bathroom attached club AC kha sang ni zanga le sang thum mana om boka anwam ema afai athiang lim box sia baka a spacious ni amun shim kha chuanin heta building opposite sia hianin I he dam lo rei tak te IVF ti du te mo khang hawin rei tak omnana an man du tur ang kha om boka tlom te in le discount chatak nein an siam boka ni oh hey elevator oma oh dam lo na kal phei lau tan te le hei ke ni ang sa thadeu lek tan te khan elevator chan na ama step te hi kan kal thapei lawa Mizo guest house hian Mizo chame tik tak du thu samatui ei tur om renga Mizo guest house Tarun Nagar ABC by lane number 2 house number 29 Guwahati hian Guwahati is in changin ilo thleng thin don nia